Mahkrung buga na hpyen yen kanu kawa hpung masha ni tinang buga de bai nhtang wa lu sai shiga. Myitkyina ginwang Lunghkrung buga na hpyen yen kanu kawa hpung masha ni hpyen koi yen nga ai dabang kaw nna, 2022 ning May shata 25 ya shani tinang buga de angwi apyaw bai nhtang wa lu sai. 2011 ning kaw nna hpyen majan hpe koi yen mat ra nna, shi ning jan yang she, tinang buga de bai nhtang wa lu ai rai nga ai. Tinang buga de nhtang wa na, Lunghkrung buga na nu wa hpung masha ni hpe, May 25 ya jahpawt, 7:00 AM kaw nna hpyen koi yen nga ai dabang ni hta na, htaw wa htaw sa galaw hpang sa let, tinang tup nta de angwi apyaw du wa lu sai re. Tinang buga de bai nhtang wa lu sai, Myitkyina myu rap, Lunghkrung buga na Hka San, Da Seng, Tai Lum, Kawng Ra, Ta Padau, Hukat rai nga ai hpunglawk ni hta na hpung masha ni gaw, Janmai Kawng hpyen yen dabang, Manghkring Sara Kahtawng hpyen yen dabang, Betlehem hpyen yen dabang, Galile hpyen yen dabang, Mawhpawng Lawng Waw hpyen yen dabang, Ziwun hpyen yen dabang ni hta shanu shingbyi nga ai rai nga ai. Hpraw jang ai mahtai n lu, aten gaw na she na lai wa. Wa ai ni gaw wa, nga ai ni gaw nga, nkau mi a myit gaw labra. Rak rak ra nga ai masa. Kai law, wa nga yang mung, anhte matu sak hkam hkam na uhpung a, jan simsai ngu dai lit lu la. Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni gaw anhte Myitkyina ginwang, Lunghkrung buga ni, 11 ning tup ndai tengman ai shanglawt rawt malan, myu sha rawt malan a marang e, hpyen yen ginra, kyem mali manga kaw e, buga hpung mali manga kaw e chyam bra mat ai rai timung, Karai Kasang a chyeju hte, dai ni gaw, anhte buga, ndai Lunghkrung buga, mare kahtawng de bai du wa lu sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai law. Dai ni ngai hku nna, KBC ginjaw amu madu a gawng malai hku nna, sa du nna, dai ni hpyen yen kanu kawa ni hpe e nta bai nhtang wa sai, hpyen yen kanu kawa ni hpe e n-gun, Myitkyina ginwang amu madu hte rau rai nna, n-gun sa jaw ai lam rai sai, wa du kawan ai lam rai sai. Dai majaw gaw, ya ndai hpyen yen ni bai nta bai wa lu na matu, dum nta 90 hpe gaw anhte Nippon Foundation hku nna karum ya lam rai sai. Nga jang gaw anhte Nippon Foundation hpe woi awn nga ai ni, Nippon Foundation hta alu ja gumhpraw hku nna karum ya nga ai, anhte kanu kawa ni yawng hpe mung chyeju dum ai, ngu nna tsun mayu ai hku re. Dai hta e htinggaw dai ni mahkra wa ai gaw htinggaw 107 re. Ndai kaw ngam ai 17 gaw, KBC anhte Hazuk hpyen yen lanawn lakawn komiti kaw nna htinggaw mi sen 5 jaw ai hte, tinang a mare buga dum nta ni hpe gram lajang la, gaw gap la rai nna wa ai hku re. Dai majaw gaw, ndai anhte KBC ginjaw de hpyen yen ni hpe karum na matu, hpyen yen alu ni hpe jaw ya ai, anhte ginwang 19 de na hpung kanu kawa ni, ji nban ni yawng hpe mung chyeju dum ai, ngu nna ndai shara kaw na tsun mayu ai hku re. Nga jang e, ya, ndai hpyen yen ni nta bai wa shaloi, shanhte a ra lam law law rai nga. Dai majaw gaw, ndai kyem kaw nga ai aten hta karum ai, anhte Myitkyina ginwang ni hkap la ya ai, anhte buga hpung masha ni, nawku hpung ni, hpung a ningbaw ningla ni, hpung masha ni yawng hpe mung chyeju dum ai, ngu nna ndai kaw na tsun mayu ai. Matut na mung, anhte ginwang hku nna mung, KBC ginjaw hku nna mung, ndai anhte Lunghkrung buga hpung masha ni matut na hkrung grin ai, gan bau bungli hte shim lum ai hku nna nga lu na matu gaw, anhte matut na naw chyawm shakut pawn ba sa wa ga, ngu nna tsun mayu ai. Anhte KBC shingwang ting na hpung kanu kawa ni yawng mung, anhte ya nta matut na wa na matu, htinggaw ni law law naw nga ai, ndai hpyen yen kyem ni law law naw nga ai, masa a majaw rai n mai wa ai, anhte hpyen yen kanu kawa ni mung law law rai nga ai. Dai ni a matu mung anhte kyu hpyi myit dum, matut na alu ja gumhpraw ni hte mung matut karum masa wa ga, ngu na yawng hpe lajin mayu hku re. Dai hta e, anhte ndai Lunghkrung buga hpung masha ni ya yu ai shaloi, anhte majan rai n ngut ai. Majan rai n ngut ai rai timung, anhte masa hpe yu nna, ndai kahtawng gaw mai wa sai, ngu na masat ai hte maren, anhte ya dum nta ni hpe e gaw gap da ai, rai nna anhte nga sai hku re. Dai majaw gaw, majan rai n ngut ai, rai timung, anhte sanat nsen ni ngoi, majan ni bai byin wa ai, rai timung, anhte mare hpe n kau da ai sha, anhte mai byin ai hku nna i kayin kaye rai nna, mare hpe e matut na grin nga hkra, galu kaba wa hkra, anhte Karai Kasang kaw e kamsham ai, anhte a makam, KBC a makam hkringhtawng hte maren, anhte amyu hte mungdan hpe gawde sa wa lu ai, nawku hpung langai byin tai lu hkra, anhte naw jawm shakut shaja sa wa ga, naw hkam sharang ga, ngu na yawng hpe lajin mayu hku re. Chyeju grai kaba sai. Lai wa sai May 20 ya shani hta, htunghking magun lit hte Lunghkrung buga hpung woi wa hte rau, KBC rung de sa du nna, buga hpung masha yawng a malai hpyen koi yen ai ladaw ni hta, lam shagu hta kanu kawa tai ya wa sai hpe chyeju dum let, KBC rung de sa du gun jaw lai wa sai. Chyeju kaba sai. Ya na zawn re na anhte Lunghkrung buga hkalup hpung gaw, 2011 ning kaw nna, majan a majaw, anhte mare buga hpe kau tawn da ra nna, anhte hpyen yen yen ra mat ai shaloi e, anhte a kanu kawa rai nga ai, anhte hpung masha ni hpe tsinlum nga ai KBC shingwang ting hpe e tsinlum nga ai KBC kaw nna gaw, anhte majan byin ai shaloi yen ra na masa hpe tau hkrau nna anhte hpe e alam jaw da ai. Yen ra ai shaloi mung anhte hpe e ginwang ni hte matut mahkai nna, anhte hpe e tsinlum la ai. Ginwang ni hku nna mung anhte hpe e shara buga ni hte matut mahkai mahkri shawn nna anhte hpe e, buga shara shagu hta anhte hpe e nawn lakawn na matu anhte hpe shara ni hkyen lajang ya ai. Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai hku re, ginwang ni hpe mung grai chyeju dum ai, KBC ni hpe mung grai chyeju dum ga ai hku re, KBC hku nna mung anhte hpyen yen wa ai ahkying aten hta e, mungkan kaw nna, ndai NGO, INGO ni yawng hte mahkri shawn ya nna, anhte ra kaji ra kaba, hpa n kadawn hkra, anhte hpe e woi tsinlum la ai, grai chyeju dum ga ai hku re. Ya dai ni gaw anhte majan laja wa ai kaw n rai tim, pyaw lam gaw n nga timung e, anhte mabyin masa gaw anhte wa ra sai ahkying ten du sai majaw gaw, dai ni 2022 ning, May shata 25 ya shani gaw anhte KBC ginwang ni yawng hte anhte shana nna, anhte dai ni gaw anhte wa sai ga rai nga ai, i, ning nna, wa ai ahkying ten hta e, hpawt ni gaw anhte, ndai anhte mare mung anhte gaw nnan rai nga ai, mare nnan re hte maren, anhte mare nnan hpe e wunli la kyu hpyi lam hpe galaw na, ya anhte nawku shara mung rai, hkaw mung rai re hpe mung anhte gaw tingshawn shang ai magam bungli ni hpe e galaw na, hpyen yen nnan wa ai ni hpe e kyu hpyi ya ai lamang ni hpe mung anhte hpawt ni galaw sa wa na re majaw gaw, dai re kaw na mung yawng gaw shang lawm ya marit, ning rai nna anhte hpe e tsinlum la ai, dai ni ning rai nna anhte bai wa ai ahkying aten hta rai timung e, buga shagu de nna anhte hpe e mawdaw hte e sa ya nna anhte hpe e ning rai nna tsinlum la ai, i, grau nna gaw anhte hpyen yen nawn lakawn komiti ni yawng hpe mung nachying wa chyeju dum ga ai hku re. Anhte matut na mung anhte buga nnan, mare nnan re ai majaw gaw, anhte hta ra kadawn ai lam ni law law mung anhte hta e naw nga ai, ning re lam kaw mung anhte matut na mung anhte hpe e naw yu tsinlum, karum di shaw la mi, ngu nna, hpung up sara langai hku nna, ram mi tsun yu hku rai sai law, grai chyeju kaba sai. 2011 ning kaw na gaw, anhte ni majan byin mat wa ai, n myit mada sha i, anhte ndai Jinghpaw mung shara shagup hta majan byin mat wa ai gaw, anhte Lunghkrung buga mung lawm mat ai hku re, dai gaw i anhte n myit mada sha hpyen koi yen ra mat ai, hpyen koi yen ra mat ai shaloi gaw, anhte ni i ndai Myitkyina ginwang KBC hku na anhte hpe lakawn la ai hte, Jamai buga gaw anhte shanu shingbyi let ya ndai ahkying aten du hkra anhte ni nga let ya dai ni gaw anhte dum nta de bai wa ai lam re ai. Hpung hpawng shagu ni hpe mung anhte grai chyeju dum ga ai ngaw, anhte yak ai hkak ai lam ni nga ai, lai di lu ai, Karai Kasang a chyeju re ai. Ya dai ni anhte ni dum nta bai du dep wa let, anhte ni galaw galu, galaw sha ai magam bungli hpe anhte galaw sa wa sa na re. Dai zawn re ahkying aten hta anhte hpe ra nga ai aten hta anhte hpe bai madi shadaw la na, lam woi la na, anhte hpe lakawn la na hpe mung anhte ni myit mada kamhpa ga ai ngaw. Ya, nnan bai wa re nga yang gaw, nkau mi gaw, i ndai shara gaw anhte ni nnan wa nga ai, bai wa nga na re majaw, myit mung grai naw kaji karen ai lam ni mung naw nga ai i. Dai zawn re ahkying aten hta anhte ndai gaw anhte ni hpe sara ni hku na n-gun jaw la na, lam woi la na, lakawn la na hpe mung anhte ni myit mada ra sharawng ga ai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, ngai na shaga mying gaw Sara Mading Yaw Ying nga re, Lunghkrung Buga Hkalup Hpung a amu madu mung rai ga ai. Dai ni gaw Karai Kasang a chyeju alak mi hte e, anhte Lunghkrung Buga de e, dat hpawt kaw na anhte hkyen lajang ai lam hta e, kabu gara let du dep hkap wa lu sai ga ai. Lam amyu myu hku na woi awn galaw ya nga ai, anhte KBC ginjaw, anhte Myitkyina ginwang ginjaw magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum ga ai. Dai hpawt anhte bai wa ai hkrum lam a matu, mawdaw ni hte e htaw wa htaw sa ya ai, anhte Myitkyina ginwang amyu kata na buga hpung law law a ntsa hta rai timung, anhte nachying wa chyeju dum saga ai. Anhte Lunghkrung Buga hpyen yen masha ni anhte hpyen yen bai wa ai htinggaw jahpan yawng hte gaw 114 tup rai ga ai. Dai hta e anhte Jamai IDP camp na gaw htinggaw 82 rai ga ai. Bethlehem camp na gaw htinggaw jahku, Manghkring camp na gaw htinggaw 14, Galile camp na gaw htinggaw masum, Ziun camp na htinggaw manga, Mawhpawng camp na htinggaw langai, yawng rai jang htinggaw 114 rai ga ai. Dai hta e Hkasan mare kaw na gaw htinggaw 85 rai nhtawm, Tailum mare na htinggaw masum, Hukat mare na htinggaw lahkawng hte e, Tapdawng mare na htinggaw 16 hte e, Kawngra mare na htinggaw lahkawng ni rai ga ai. Ndai zawn e na anhte kabu gara let e du dep hkap wa lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju san san sha rai ga ai. Yawng hte karum la ni yawng hpe mung, anhte dum nta gaw gap ya, a project Nippon Foundation hta sha n-ga lit la woi awn ya ai, ginwang KBC, HTG yawng a ntsa hta rai timung, chyeju dum saga ai. Yawng hpe nachying kabu let e chyeju dum saga ai law, grai chyeju kaba sai. Lunghkrung buga hta na Hkasan hpunglawk hta lai nna, laga hpunglawk ni gaw, mi na ginra shara de sha wa nna, Hkasan hpunglawk ni gaw, mare shara ningnan gaw de let, bai wa machyu na matu, tinang buga de nhtang wa sai re. Shiga hkap yu nu wa hpung masha yawng hpe grai chyeju kaba sai.